15 टा गारि खालाय दंलायो बे दिना दा दिनै जाम्पल पिएसनि सुसाइड बनिजि थांबाय थांबो दिनै lahar tak butak pamane bor thana bagin ro dating lai ab gas sagar belai keno hambai mari wachini media person suno chung tini belai khatung khajakai chung tini tabuk mayung warayo chung jotono lamrena bagai ya prisalai jak chini tabokra group podo te chini yang Rajiv borok 27 Februari 2020 JRS thamani 2021 JRS thamani tini sik jotoi prai bisija kana nai dongkha chung borokno lamjoknani borokno tini chung receive khainani Bangladesh ni hoite borokno repatriation khainani Kolesor ni Chatradas ni gate tikai almoi chung borokno receive khainani thangai tongo haibano chung sigaro waisa wai niaba date change man bangai belai no kicha kicha khawa kirima hai ba kha koroma hai nglai jawo haiban tini ishwar ni ashirwad tei jotoni no subamoni bising tei chung asa khayo borokno kaham kurungai thangai receive khaimani nai ngai chung tini tabuk yapri selaijak chung lama je NH 208 ni lama chung phaisok bajak chung kisu jara lama ro hamia haiban chung oste agong nai nai chung phung nei hete hor 3ta 4ta ro hete chung jogalaijak jotono thaner bangai ngai chung tabuk lam relai dong hambai sini media person sono chung haino hai tamnai sikang ko chung obahai nahanai thanglajak thong bisintei chung apro success liya tino abusuk joroti success no sengsia haino hai chung tini thana bagi reading lajak indian simen chung jogalaijak tabuk chung yango sini yango behla bari amchai laye chung lamao chung bahai no abo jotono tamnai motai ba kaitum thani subdi chung sikang thama hai do kibir mapuna abo saimia abo hai chung tini thana bagai jotono reading jak jotono hambai